Amagumbi amapolisa aseGauteng agcina izinto agcwele butywala obuthinjiweyo. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laseGauteng uLieutenant General Elias Mawela uthi ukuthengiswa kotywala ngokungekho mthethweni yenye yemiceli mngeni emikhulu abajongene nayo kwezintsuku zokumiswa ngxi kwentshukumo kweli. Amapolisa aphume ngobuninzi kule ngingqi yaseFosloras ehambela indawo ezizezona zingayithobeliyo imithetho yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli. Kule hostel uninzi luzivalele ezindlini logama abanye bezinika kutywala besintu. Kwingingqi yaseHillbrow eGauteng kuthulekile ezitalatweni kunokuba kuqhelekile, kodwa kwabanye kunzima ukuhlala ezindlini. Kuye kwabanjwa abantu abaliqela kungaphelanga nemizuzu engephi. Joburg, the CBD, the Hillbrow, the Yeoville, your GP area, people they still continue to do as if nothing is happening around them. Where we come from, obviously, Nukuruleni, your Katoras area. It's a problematic area, including the Tsakani, including your Ivory Park and Tembisa. Kwingingqi yase-Orange Farm amapolisa aleqa enqakula indoda ebinotywala nangona kuvaliwe ukuthengiswa kotywala. It's a high level of non-compliance. Some of the liquor outlets, licensed liquor outlets, you find that the front door is closed, but they are using the back door. And they even went further whereby they are using online sales. They are inviting the customers that you can place your order online. Amapolisa athi azaqhubeka esenza umsebenzi wawo eqinisekisa ukuba uluntu luyayithobela imithetho ye-lockdown.